Number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, 4 minutos lapwas alas 5. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangarang kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, opisyal nang binuksan ang 2024 Asia Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction nang may katuyuhan na pakusugon ang kooperasyon sa pagsimbag sa mga kalamidad. Ini ang kainot-inuting pagkakataon na naging host ang Pilipinas sa APMCD RR na pinagigibo sa Philippine International Convention Center sa Pasay City mantang ini madurar sa sagkod Oktubre 18 ngunya na taon. Sigun sa Department of Environment and Natural Resources, nasa 4,000 ang partisipantes digdi kung sain kadaklan iyo ang mga representantes kan gobyerno, international asin civil society organizations, pribadong sektores, akadim asin stakeholder groups nahali sa 69 nasyones. Tinawan doon naman Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga na katuyuhan kan ministerial conference na mataawan ang LGUs nin sarong plataforma asin network na nakakatutok sa pag-utob kan disaster resilience sa taon 2030. Pigtutukar man sa pagtiripon ang mga inisyatibo asin global practices kan mga para mapagpatibay ang pagsimbag sa mga disaster asin mabawasan ang peligro kan kalamidad. Ang APMCDRR sarong biennial na aktibidad na pinanginutan kan United Nations Office for Disaster Risk Reduction. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Mientras tanto, ibinasura na kan Office of the Ombudsman ang mga kasong administratibo na ipinagsaangat kontra kay dating Department of Health Secretary Francisco Duque III manungod sa pinagkukwestiyon na pagbakal kan mga COVID-19 supplies asin COVID kits na nagkakantidad din 41 bilyones de pesos kan taon 2020. Ang mga kasong grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service asin gross neglect of duty na ipinataw kay Duque kan Agosto nga na taon iyuan na-dismiss na. Ini matapos sa tauan kwenta kan Ombudsman ang motion for reconsideration ni Duque na inot nang nahatulan kan ahensya na guilty ang dating opisyal asin sa rupang kapwa akusado kaini kan Mayo 6. Dahil digdi dagos nang napatalsik sa pwesto si Duque bilang DOH Secretary. Hinalian man ininin mga retirement benefits asin perpetually disqualified sa maski anong government position o trabaho. Mientras tanto, kan Agosto 5, nagtugot na ang Ombudsman na dai na siya pwede na maging subject kan administrative complaints dahil haloy nang tapos ang termino kaini bilang sekretaryo kan ahensya. Nagkaigwa ning duwang phreatic eruption ang Taal Volcano. Sa buletin kan Phivolcs nagdurar nin 13 minutos ang phreatic eruption.
nagkaigwa manin weak emission kan plumes na igoning 600 metros ang langkaw papasiring sa weste-sur-westeng direksyon. Ang average kan sulfur dioxide minaabot sa 1,256 toneladas. Katakod kay ni padagos ang abiso kan FIBOLC sa publiko na maging alertado sa padagos sa pag-alburuto kan Bulkan Taal. Mientras tanto, sarong Filipina senior citizen ang kaibanan sa mga nagadan sa pagtama kan Hurricane Milton sa Tampa, Florida. Pigmidbid ang 73 anyos na Pinay na si Luisa Santos, operator kan Oakland Manor Assisted Living, sarong pasilidad na nag-aataman sa mga senior citizens. Mantang si Santos ang nagpuputulkan mga sangakan na mabagsakan siya kan kahoy na naging dahilan para magadan ini. Nagadan ang Pinay sa mismong kumpleanyo ka ini. Nagpaabot maning tabang sa Pamilya Santos ang Philippine Embassy sa Washington, D.C. Kabilugan na 20 nagadaan sa pagtama kan Hurricane Milton sa Florida. Mientras tanto, tiniripon ni Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Remulla ang mga haralangkaw na opisyales kan Philippine National Police ini sa pagikan kainot-inoting command conference sa komandansya kan Campo Crame. Ipinamidbid ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil ang mga haralangkaw na opisyal kan pulisya sa bagong DILG Chief asin nagreport sa indang mga naginibo asin mga plano sa maabot na panahon. Tinukar sa pag-ururon kan PNP sa bagong DILG Secretary ang mga eksistidong regulasyon sa promosyon asin reassignment sa mga opisyal kan pulisya. Matatandaan sa pagtukaw kay ni bilang bagong opisyal kan DILG, sinabi ni Remulla na gusto niyang magpautob ning structural reforms sa PNP tanganing dagos ng haliunan palakasan system sa laog kan kumandansya. Mientras tanto nag-apilar si Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil sa saindang mga dating pamayo na ipaliwanag ang saindang naging papel sa anti-drug campaign kan gobyerno. Ini kasunod kan pagbulgar ni dating Police Teniente Coronel siring man dating PCSO General Manager Royina Garma sa Quad Committee hearing kan Kamara manungod sa Davao Model kan War on Drugs. Sigun kay Marbil, pigsiseryoso nindaan mga aligasyon ni Garma, mantang iniman ang pigtututukan sa nagpapadagos nindang investigasyon. Tinawan doon pa ni Marbil na importanteng maibalik ang tiwala kan publiko sa mga pulis, partikular na sa kampanya kontra illegal na droga kung saan prioridad digdi ang derechos pantawo. Matatandaan sa naging pagdangog kan House Quad Committee, ipig-invuelto ni Garma si dating Presidente Rodrigo Duterte asin sarong high-ranking police official kan panahon na nagsugo na arugon ang Davao City Model. Mientras tanto, ipapaapod asin papahampangon sa investigasyon kan House Quad Committee si Muking o Ermina Espino na dating tauhan ni Senador Christopher Bongo sa Davao City Hall kan si dating Presidente Rodrigo Duterte ang alkalde pa kan siyudad. An imbitasyon kay Muking ang ipigbusol ni House Committee on Public Order and Safety Chairman asin Santa Rosa City Representative Dan Fernandez. Ini makalis na ibulgar ni Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager asin retired Police Colonel Royina Garma na si Muking ang pighalian kan kwarta na itataong reward sa mga pulis na nakakagadan sa drug suspect sa irarom kan War on Drugs ni Duterte. Sinabi ni Garma, nagtrabaho man si Muking bilang Assistant Secretary mantang si Go ang Special Assistant to the President. Sigun kay Garma, si Muking ang nagpapadara ning kwarta kay Peter Parungo na iyong namabahala sa pundo na ipigtatao na reward sa mga pulis asin pambayad sa indang mga gagastoson sa operasyon. Sa katakod pang Bareta handang magkondukta ning preliminary investigation ang Department of Justice sa nangyaring paggadan sa mga high-profile individual na involved sa illegal na droga kan nakalis na administrasyon. Sigun ini sa testimonyang nadangog as sinahiling sa ginibong Quad Committee hearing sa Kamara.
Sa naging mensahe ni Justice Undersecretary Raul Vasquez, gagamito ninda ang report kan Quad Committee sa pagbilog nin kaso kontra sa mga involto sa drug war kan Duterte administration. Paliwanag naman ni Undersecretary Vasquez kay puha na may magsangat nin reklamo kontra sa mga pinag-unambitan ni dating PCSO General Manager Royina Garma. Tinawan doon pa ni Yusek Vasquez na mariresibin nindang reklamo ang titipunan ninda para kasuhan ang mga individual na ibinulgar ni Garma sa pagdangog kontra sa operasyon kan illegal na droga kan panahon ni dating Presidente Duterte. Matatanda na kaibanan sa ipigbulgar ni Garma sa Quad Committee ang reward system kan drug war ni Duterte asin ang pagkaka-involto kan opisyal kan Philippine National Police sa asesinasyon kay dating Tanawan City Mayor Antonio Halili. Mabultan ni Talyas kan mga bareta, pakalis kan nagkaperang pagirumdum. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Pipag-ingat kan embahada kan Pilipinas sa Israel ang mga Pilipino sa nasabing lugar kada bes na may unmanned air vehicle o drone alert. Segun sa embahada, importanteng maaraman kan mga Pilipino kung ano ang dapat gibuhon kada bes may siring na sitwasyon. Importante man na naaraman kan mga Pinoy na en kaso may mamonitor ang Israeli Defense Forces na may naglaog na UAV o drone, matanog ang sirena sa mga lugar na posibleng agihan o bagsakan kaini. Automatiko man na makakaresibi ang mga residente sa mga lugar ni drone infiltration alert sa pagikan Texas in-app notification. Sa giraray na nagparumdum ang Philippine Embassy na inuton ang personal na kaligtasan sa gabos na sitwasyon.
Ipinahayag kan Departamento de Salud na nairehistro sa Pilipinas ang pinakang makaskas na paglakop kan HIV sa bilog na rehiyon kan Asia. Inibase sa datos kan HIV AIDS and Anti-Retroviral Therapy Registry kan Pilipinas kung sa inigwang nairehistrong 48 kaso kan HIV kada aldaw ka nakalis na taon na masalangkaw kumpara sa taon 2013 na igwanin 13 sa ng kaso sa nasabing helang. Katakod kay ni mas nag-aaki ang edad kan mga personang nagkakaigwa kan HIV kung sain kan taon 2002 sagkod 2005 nasa edad na 35 sagkod 49 anyos alagad magpuon kan 2006 sagkod ngunya na taon nasa edad 25 sagkod 34 anyos na ang nagkakaigwa kan nasabing helang. Mientras tanto, pinatanidan kang Bureau of Customs and Publico manungod sa mga peking social media account na pigagamit ang pangaran kan sa indang ahensya. Sa abiso kan BOC, may nagkapirang individual o grupo na nagpapamidbid sa social media na tauhan kan adwana kung saan pigagamit ninda ini sa illegal na paagi asin dakol na nabibiktima kay ni. May iba man na pigsabay pa ang pangaran ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio na naningil ning kwarta tanganing mapakaskas ang transaksyones as kan kargamento. Tiglinaw kan BOC na daisina nagigibo ning anuman na transaksyon na pipaagi sa social media o sa mga online platforms asin solamente sa opisina sa naninda ini pigigibo. Katakod kay ni nakikipag-koordinar na ang BOC sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center tanganing mamidbidan asin mapanimbag ang mga nasa likod kan illegal na aktibidad. Inabisuhan naman ang publiko na dai ini pagpatulan asin tulos na i-report sa mga otoridad o opisina kan adwana o BOC ang sisayman na magtangro kan siring na bagay. Hinali na kan Departamento kan Agrikultura ang temporary ban para sa pag-importar kan mga buhay na kanding hali sa Estados Unidos. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr., matapos masiguro na dakulang patakot sa salud kan publiko ang Q fever, binawi naman ang nasabing kasuguan. Mientras tanto, hinigpita naman kan Bureau of Animal Industry ang lakdang kontra Q fever kasabay na ang pagpakarahay kan pre-border measures tanganing masiguro na dai na maglalako pa ang nasabing helang. Matatanda nagpautob at DA ng temporary ban hali sa nasyon kan madiskubre na nagkaigwa ng Q fever ang nagkapirang mga imported na kanding na naging dahilan para gadanon ang sobra sa 5 dosenang kanding. Mas pinahiwas kan Departamento de Justicia ang sa indang nasasakupan may kinaaraman sa proactive case building sa mga violasyones kan penal laws kasabay na ang revised forestry code. Ang Chainsaw Act kan 2002, ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act as in Expanded National Integrated Protected Area System Act or NIPAS kan 2018. Sa Departamento Circular Numerado 20-B, sinabi kan DOJ na ang prosecutors dapat nang mag-asistir asin makipag-kooperar sa law enforcement agencies sa panahon kan case build-up stage of investigation sa environmental crimes. Sa paagi kaini, masisiguro na bago pa man maisangat ang kaso sa korte, ang mga prosekutor asin LEAs dapat nang mapatunayan ang prima facie case kontra sa mga nagbabalgar para sa reasonabling certainty of conviction. Sinabi pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang latest issuance nagpapahiling na seryoso ang DOJ sa pagkontra sa environmental crimes na kausakan serious degradation kan sa tuyang kapalibutan. Bareta sa ibang nasyon, nagpahayag ng pagkaadit si US Secretary of Defense Lloyd Austin sa pagkadamay kan mga United Nations peacekeepers sa Lebanon. Nakipaghuron ini kay Israeli Prime Defense Minister o kay Israeli Defense Minister Yoav Gallant na importante na maging ligtas ang mga United Nations Interim Force sa Lebanon tanganing maging ligtas ang mga ini. Importante na ibahon kan mga soldados kan Israel sa indang estratehiya tanganing dai madamay ang UNIFIL forces. Nangapudan man ini sa Israel na dapat masimbagan ang mga pangaipo na tabang man sa Gaza.
Ultimong detalyes kan Bareta, sa lado kan Karawat, nagtapos sa draw ang laban kan British boxers na sinda Ben Whittakers asin Liam Cameron sa Saudi Arabia. Ini matapos na parehas sindang magbagsak. Nagluwas sa ring si Whittaker na naka-wheelchair as in dinara sa ospital mantang si Cameron ang napalukso sa ibabaw kan boxing rope. Ang laban ang inabandonar dahil sa accidental injury as in ipigdeklarar na technical split draw. Sarong undercard ang laban kan dua para sa main event nasa pag-ultanan ni na WBA champion Dmitry Bivol as in Arthur Beterbiev ang WBC WBO IBF champion. Nanggana si Beterbiev kontra kay Bivol dahil sa unanimous decision. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa pamamayon ni News Director Mar Dela, Angel Bustaza, Tatanems Flora sa Control Technical, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang